Espresso Perfetto için İtalyan Quick Mill'de üretilmiş olan yeni seri makinelerimiz geldi. Biliyorsunuz bir video hazırlamıştık ve genel hatlarıyla ürünleri size tanıtmaya çalışmıştık. NAS, Emilia ve dual boiler olan Sebastiano modelinden bahsediyoruz. Şimdi şu anda karşımızda ilk model NAS var ve birlikte biraz sonra kahvede yapacağız. Ben tekrar özelliklerini, ana hatlarını size birazcık daha detaylı olarak anlatmaya çalışacağım. NAS Heat Exchanger bir espresso kahve makinesi. Neydi Heat Exchanger? Espresso yaparken aynı anda güçlü bir buhar alabiliyoruz. Aralarında geçiş için beklemeye gerek yok. Dolayısıyla konforlu, rahat bir kullanım sağlıyor ev baristası için. İlk dikkatimizi çeken özellikler tabii ki ufak tefek bir cüssesi var. Çok büyük değil. Mutfakta aşırı fazla bir yer kaplamayacak. O yüzden evlerdeki eşler genellikle mutlu oluyorlar bu ebatlarla. Baristayı da mutlu edecek bir sürü özellik içerisinde barındırılmış. Bunlardan en önemli bir tanesi hemen söyleyebilirim. Şimdi bu kullanımlarda joystick görüyorsunuz. Yani vana kullanım değil. Diğer gözümüze alıştığı diğer makinelerimizde biliyorsunuz genelde vana var. Bazı modellerde de bu tarz joystick tercih ediliyor. Bu seri tamamen joystickli. Buhar vanası, joystickli sıcak su vanası içeriyor. Aynı zamanda Cool Touch özelliğine sahip buhar çubukları var. Yani elimizi yakmıyor. Kullanırken rahatlıkla ileri geri döndürebilirsiniz. Bu da çok güzel bir avantaj tabii. NAS modelinde diğer modellerde de olduğu gibi paslanmaz çelik buhar kazanı var içerisinde. Biraz bunlara itinayla yaklaştık. Bu modeller özel hazırlandığı için donanımlar olabildiği kadar fazla olsun istendi. Bazı gördüğümüz diğer makinelerde olabilecek bazı sorunları bunlarda tamamen çözmek istediler. O yüzden mesela kazanların etrafında çok güzel bir izolasyon var. Bu izolasyon hem ısı stabilitesine yardımcı oluyor, aynı zamanda biraz gürültüyü de azaltıyor. Ama asıl gürültüyle ilgili en önemli özelliklerden bir tanesi vibrasyon pompalı olduğu için vibrasyon pompanın şasiye bağlandığı yerlerde tamamen izole edilmiş. Dolayısıyla sessiz çalışan bir makine karşımızda. Bu seri komple o şekilde. NAS bir anlamda başlangıç modeli gibi bu serinin, bu üç farklı modelin. Ama genelde görmeye alışık olmadığımız bir şey, 2 tane manometre var. Gördüğünüz gibi sol tarafta buhar kazan manometresi. Zaten makinenin ilk açıldıktan sonra kahve yapmaya hazır olup olmadığını buradan gözümüzle takip edebiliyoruz. Eğer buradaki gösterge 1 ve 1'in biraz üstüne gelmişse makine sıcak demektir. Kahve yapmaya hazırsınız. O yüzden bu önemli bir bilgi olduğu için genellikle tek manometre koyulan makinelerde sadece bu bizim işte 3 barlık ya da 4 barlık diye tanımladığımız kazan manometresi koyuluyor. Bu modelde NAS'da espresso yaparken 9 barı göreceğiniz diğer manometrede mevcut sağ tarafta. Açma kapama düğmeleri son derece şık. Biraz işte retro görünümlü diyebiliriz. Şalterler burada. Şu anda makine açık. Vibrasyon pompalı olduğu için su tesisatına bağlanmıyor tabii. Ama su tankı burada. Hemen arkasında kolaylıkla çıkartılabiliyor ve alarm veriyor. Su olmadığı zaman, çünkü kazanla çalıştığınız sürece makinede su eksiliyor zaman zaman ve siz buradan normalde dolduruyorsunuz. Alarm sinyali olmayan makinelerde tam kahve yapacaksınız, bir bakıyorsunuz su bitmiş. Ama Quick Mill Espresso Perfetto serisinde buna da önem verdi. Burada bir su eksilme alarmı var. Onun haricinde güçlü bir buhar kapasitesi var. İşte 1,8 litre dedik. İsterseniz yavaş yavaş kahve yapımına geçelim. O esnada ben size buhar özelliklerini de göstermek istiyorum. Benim buralarda bezlerim olacak. Genelde bütün espresso makinelerinde önce birazcık boruda birikebilecek suyu bırakmamız lazım biliyorsunuz sütlüğe daldırmadan önce. Evet. Gayet güzel. Evet, buharı verdik. Şimdi bir de şöyle makineye doğru da göstereyim size. O da çünkü çok daha belirgin oluyor. Ve Cool Touch özelliği böyle bir şey. Hiçbir sorun yok. Rahatlıkla buhar çubuğunu sağa sola döndürebilirsiniz. Sağ tarafta hep sıcak su vardır. Onu da size şöyle çok kısaca bir göstermiş olayım. Aynı şekilde joystick'i indirdiğimiz zaman güçlü bir sıcak su alıyoruz.
Tabii biraz önce buharı kullandım, sıcak suyu kullandım. Dolayısıyla içeride, kazanın içerisinde tekrar su ihtiyacı olduğu için arkadaki temiz su tankından da su çekti. Bu arada temiz su tankı 3 litre. Bu seri komple öyle. Dual boiler olan biraz farklı tabii ki. 3 litrelikte bir temiz su tankımız var. Şimdi buharı gördük, sıcak suyu gördük. Bir espresso yapalım. Hemen portafiltreyi alıyorum. ...18,5 olmuş. Tartı kullanıyoruz. Arkada Akaya tartı kullanıyorum. Her sefer aynı miktarı almak önemli. Sepetler 18 gramlık sepetler. Şimdi böylelikle bir şey alalım buradan. Bir flash yapalım. Grubun içerisindeki aşırı sıcak suyu da alıyoruz. Grubun içinde bir anlamda temizlemiş oluyoruz. Hemen kaldırıyorum. Ben de bir yandan süre tutayım. Güzel bir akış. Öğütücüyle biraz daha oynayabilirim. Öğütücü ayarlarını biraz daha güzel hale getirebiliriz. Ama fena değil akışı. Gayet güzel ve tamam. Ben müsaadenizle. Harika. Tabii kullandığınız kahve çok önemli. Aynı şekilde öğütücü ayarlarınız çok önemli. Öğütücünün almış olduğunuz gramaj çok önemli. Her sefer aynı değerleri sağlamak lazım. Kahveniz değiştiği zaman öğütücü ayarlarıyla tekrar değiştirmeniz lazım. Tüm hususlara dikkat edildiği zaman bir de böyle harika bir makineniz varsa o zaman gelsin espressolar, cappuccino'lar, latte'ler, americano'lar. Fatih sen buradasın ama sen americano seversin. Sana bir americano yapalım mı? Bir americano alırım. Şöyle yalnız ben espresso fincanına yaptım kahveyi. Senin için şöyle bir işlem yapsak sorun olmaz herhalde değil mi? Nefis olur, nefis. Evet. Afiyet olsun. Evet, naz ile ilgili anlatacaklarımız şimdilik bu kadar. Tekrar etmek gerekirse çok kısaca vibrasyon pompa çok iyi izole edilmiş. Heat exchanger yani burada kahve akışı yaparken aynı anda güçlü buhar alabiliyoruz. 3 litre soğuk su tankı, 1,8 litre sıcak su tankı. Sıcak su tankı paslanmaz çelik, çift manometre. Bu arada unuttuğumuz bir konu söylememiz lazım. Çok geniş bir çekmecesi var burada. Bu çekmecelerin damlalık diyebiliriz ya da çekmece diyorum ben genelde. Geniş olması tabii ki işte fincanı koyarken, çıkartırken ya da su damlarken ya da grubu yıkarken kahve yaptıktan sonra grup iç temizliği de yapıyoruz biliyorsunuz. Çok faydalı sağa sola su akmaması için. Onun haricinde bir şey daha göstereyim. Çekmecenin hemen altında tamamen paslanmaz çelik bir gövde var. Yani bu seride dediğim gibi olabilecek en iyi donanımlar kullanılmış. Naz'ı gördük. İsterseniz şimdi Emily'ye geçelim.